Bar juon iọkwe aolep. Koṃ jañin mat ke? Kōrā ro elōñ wōt ṃōñā jeṇe. Elo ḷōṃaro rej jañin mat. Ekwe baj ña imat, kōm mat jān Kona. Ak iñak baj bwe men. Ij kajin Ratak im kajin Naṃo jidik. Ekwe, ikōṇaan kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin kōn iien in eṃṃan jemaroñ in koba ippān doon. Im ikōṇaan kile rikaki rein jemed, reḷap ijin barāinwōt board rein kajjojo jān eklejia kein. Im aolep eṃṃaan koba kōrā rein jined, ajri rein nejidwōj. Im ro raar jab kobatok rej pād ilo live im lale program kaṇe. Būrueir epād ijin. Ak ānbwin eo epād wōt. Ebaj eṃṃan ke? Ke Paul ej ba ij pād ilo kalbuuj, jet eo aō epād ippaṃ, epād ijeṇe kwōj pād ie. Ikōṇaan kaṃṃoolol opija rein adeañ, president in im opija rein aer, ak cabinet in aer ilo jọteen in rainin. Ekwe kōm lukkuun mat im ennọ ṃōñā ko. Im ilo am naaj jepḷaak jenaaj kōnnaan jar-oke. Eḷap an eṃṃan koba in ippān doon. Ekwe, āinwōt jar ke rej jab kōṇaan baj pād wōt, ak rekōṇaan wōnṃaanḷọk im bōk kuṇaer.